Абиԥарақәа маҷымкәа еиҵазааӡахьоу, аԥсҭазаара ган рацәала иазнеиуа, уи цәырнаго ахҭысқәа блаҵарыла иахәаԥшуа, Коӷониа-Бобуа Раиса Кәыҷыҷ-иԥҳа ҳара ҳхаан аҟны Аҟәа ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Сара Кәтол ақыҭан сиит, анхаҩы иҭаацәараҿы. Саб иахьа Кәыҷыҷ Коӷониа, ақыҭа рҿы, ну, ауаҩ нага иакәын, ақыҭа мацара акәымкәагьы, араион аҿгьы пату зқәыз иакәын, зхатә џьабаала инхоз уаҩын. Ахандеира бзиа ирбон, сангьы дивагылан ҩызаҵас. Иацы хандеины, хар рымамкәа, абас аҭаацәара бзиа, аҭаацәа нага ҳәа ззырҳәоз ракәын сҭаацәа. Хшара ҳара ԥшьҩык ҳаҟан. Ԥшьҩык ҳаҟан, аха ҩыџьа ишыхәыҷқәаз рыԥсҭазаара иалҵит. Ҩыџьа аԥҳацәа ҳаанхеит. Хҩык аӡӷабцәеи ҷкәынаки ҳаҟан. Нас ҩыџьа ҳаанхеит, саҳәшьеиҳаби сареи. Ашкол ҳҭалартә аамҭа аныҟала, нас ҳашықәс анааи, ашкол ҳҭалеит, Кәтолтәи ашкол. Усҟан Кәтол ашкол аӡәгьы ихьӡ ахӡамызт, уажәы Иуа Коӷониа ихьӡ зху ашкол аҿы аҵара ҳҵон. Ҳара ҳқыҭа қыҭа дууп, ирацәаҩны инхон, ҳаблақәа ыҟан ирацәаны, Кәтол агәы ҳәа иашьҭан ацентр, нас Кәтол, нас Ҭоумышь, Қьарақьан, абас рҽеидыркылон аҳаблақәа. Убырҭ зегьы ашколқәа иҟан, уажә Қьарақьангьы ашкол ыҟан, Кәтол аҳаблагьы, аҳабла ҳәа иахьыҟазгьы алагарҭатә школ ыҟан. Чаарқыҭ ҳәа иашьҭан аҳабла, убрагь иҟан алагарҭатә школ. Нас ақырҭқәа хырҵәаны ианаарга, ақырҭуа школгьы аадыртит, урҭгьы А-класск ианалгалак ҳара ҳашкол ахь иааиуан. Ҭоумышьгьы А-класск ианалгалак ҳара ҳашкол ахь иааиуан. Нас Кәтол аҳаблагьы ԥшь-класск ракәын иҟаз, ԥшьба ианалгалак Кәтол, ахәбатәи акласс, Кәтол ашкол ахь инеиуан. Ашкол даара идуун, ахыбрақәа хԥа ыҟан. Усҟан уажәы еихагылоу ахыбра гылоуп, аха усҟан иҟаӡамызт ахыбрақәа. Хыбрак гылан, убарҭ ахыбрақәа ахәыҷқәа рыла иҭәын. Сызлацәажәо ашықәс 60-тәи, 70-тәи ашықәсқәа роуп. Убысҟантәи ашықәсқәа сара А-класск саналга, сааит Аҟәаҟа, атехникум сҭалеит, арҵаҩратә техникум. Усҟан А-класск уаналгалак акәын атехникум анҭалоз, уажәы аколлеџь рҳәоит, усҟан атехникум ҳәа иашьҭан. Ақырҭқәа раамҭа сақәшәеит, раԥхьаӡа санҭалаз ақырҭқәа ыҟаӡамызт, аԥсышәала иаҳҵон аҵара, арҵаҩцәа бзиақәа ҳаман, ҳа ҳҿы арҵаҩцәа бзиақәа ыҟан цәгьала. Нас иҳахьӡеит ақырҭуа. Нас исыхьӡеит, уа сышҭаз, саҳәшьагьы саргьы ақырҭ бызшәала аҵара. Ҳамҵар ҟаломызт, ишԥашәымҵа, қырҭшәала шәцәажәала, қырҭшәала шәцәажәала ҳәа аԥсышәала ҳцәажәаргьы ируӡомызт. Адиректор дҳаман аӡәы Лагәлаа, нас уи данамырхгьы, уи ишьҭахьгьы еиҭа Лагәлаан иҟаз. Аха иаҳҵон, ҳтәаны иҳаҳаӡомызт ақырҭшәа, аха ҿырҳәала иаҳҵон, иҟалалакгьы ҳалгеит уахь. Нас ҳаналга арахь ашкол ахь ҳанааи, усҟангьы қырҭшәа иаҳа аԥыжәара аман, аха аурысшәалагьы иаҳҵон. Аԥыжәара иаҳа иаман ақырҭуа, ақәыӷәӷәара аман ақырҭуара. Қырҭшәала уцәажәар акәын, қырҭшәала иуҩыр акәын, уаԥхьар акәын, даҽакала аҳәара ҟала, аԥсшәа зынӡаск иаҳҵаӡомызт усҟан атехникум санҭаз аԥсышәала. Нас ауп ҳаналага, нас иаҳа аамҭақәа анца, аԥсышәалагьы аурокқәа ҳауа ҳалагеит, аԥсышәала аҵара ҳҵон, аха еиҳарак ақырҭшәа акәын иҟаз. Абас уи ашкол саналга атехникум, шықәсык аус зуит, Қьарақьан ҳәа иашьҭан, уа Кәтол Қьарақьан ҳәа иашьҭан, уагь иҟан алагарҭатә школ. Нас аашықәса, класск саналга схәыҷын, саргьы 14 шықәса схыҵуан, ԥшьышықәса уа аҵара анысҵа, абас сқәыԥшны сааит арҵаҩра Қьарақьан аҳаблаҿы. Уа ахәыҷқәа маҷын, аха усгьы аҵара ацсырҵон, ахәыҷқәеи сареи бзиа ҳаибабон, ахәыҷқәа бзиа избон. Абас уа шықәсык аус анызуа, нас арҵаҩратә институт сҭалеит, Горки ихьӡ зху абра Аҟәа. Усҟан хәышықәса иаҳҵон аҵара, двухпрофильный ҳәа иашьҭан. Аурыс бызшәеи алитературеи аҭира азин ҳаман, аԥсуа бызшәеи алитературеи аҭира азин ҳаман. Салгеит афилологиатә факультет, хәышықәса иаҳҵон аҵара. Аинститут саналга, нас удәықәырҵон распределение, убри иҟаз ала Тҟәарчал сақәшәеит. Тҟәарчал санақәшәа, уа саҳәшьа ҭаацәаран еиҳабы, уа лҭаацәа лара Тҟәарчал иҟан, сара еиҳагьы сеигәырӷьан сцеит Тҟәарчалҟа. Тҟәарчал ашколқәа бзиан, ибзиан ашколқәа. Аԥхьа салагеит Харчила аҳабла ҳәа иҟан, убра салагеит ашкол аҿы аусура. Уа иҟан аа-класск. Нас убра шықәсыбжак аус анызуа, Тҟәарчал Фински посиолок аҿы аҭыԥ ҟалеит. Аҭыԥ ҟалеит анырҳәа, уахь сиаргеит. Уахь сиарган, убра аус зуан, аха Тҟәарчал шықәсык ауп аус анызуаз. Нас сани саби рхала иҟан, саҳәшьа ҭаацәара далалахьан, ирыцҳасшьон рхала иахьыҟаз азыҳәан Кәтолҟа исҭаххеит. Уа РОНО аиҳабгьы, нас, сара абри арҵаҩра санҭала, нас убри ибзиан сазҟазазар сҭахын. Сныҟәон есымша саҵкыс здыруаз рахь, саҵкыс аԥышәа змаз рахь, аурокқәа срылатәон, сразҵаауан, џьара темак сымазар исзеилымкаауа, убри ишԥарызназгари ахәыҷқәа иаҳа еилыркаартә ҳәа. Абри арҵаҩцәа рахь сыҩуан, сныҟәон. Уа са сҭацагьы аус луан актәи ашкол аҿы, Тҟәарчалтәи актәи ашкол аҿы. Уи дырҵаҩ бзиан, нас министрсгьы дыҟан, Ҭамара Иван-иԥҳа Коӷониа Ҭарба. Убри Ҭарԥҳан, лара Коӷониа ҳажәлан ныҟәылгон. Убри дырҵаҩ бзиан, иара завроно иԥҳәысгьы дырҵаҩ бзиан, доурысын, убри лахь аурыс азыҳәан сныҟәон сыҩуа, егьи лахьгьы аурыс азыҳәан, абас шықәсык ала хар сымамкәа аԥышәа згеит, нас, избан акәзар, аиҳабыратә классқәа рҿы исыман аурокқәа, 11-тәи акласс сырҭеит саналга ашықәсанҵәҟьа. Сацәшәон, сагьацәыԥхашьон, сагьацәшәон, исыднаҵоз рацәан. Аха, нас, исылсыршеит, хар сымамкәа, абас исуит аус уа. Нас шықәсык уа, нас Кәтол ашкол ахь сааит. Кәтол ашкол аҿы аԥсуа бызшәагьы дсырҵон, аурыс бызшәагьы дсырҵон. Са стәала исылшоз рыгсырхомызт ахәыҷқәа, са сҵаҩцәа ирацәаҩны аҵара бзиақәа ирылгаз ыҟоуп. Катиа Бебиаԥҳа са сҵаҩ лакәын, Светлана Қәарсаиаԥҳа сҵаҩ лакәын, Даур Қәарсаиа, нас ирацәаҩны, нас Гәыргәлиа Игор Алмысхан-иԥа, Даур Аполлон ҳәа иарҳәоит, уигьы са сҵаҩ иакәын. Урҭ зегь сзеиқәыԥхьаӡом уажәшьҭа, аха дара зегьы соушьҭымҭацәа азанааҭ змамыз ҳәа аӡәгьы днымхеит. Зегьы азанааҭ рыман, зегьы аус руан, ибзиахәӡа иҟан. Уажә дара рхаҭагьы иабдуцәоуп, иандуцәоуп. Счымазарақәа ирыхҟьаны ҳаибабарагь маҷхеит. Ус џьара санырбоз, бзиа иаабоз ҳарҵаҩы ҳәа сыргәыдыҳәҳәала сгәыдыркылон. Уи сара даараӡа гәахәас исымоуп. Уи еиӷьу акагьы ыҟаӡам, уҵаҩы бзиа уанибо. Аҵаҩы уаргьы бзиа дубароуп. Уаргьы бзиа дубароуп, убри иахьак изымдыруазаргьы, убри иаҽԥнумҳәалароуп есымша, уи уаҵәы иҵап, ма уаҵәы ашьҭахь иҵап, абас ахәыҷгьы хәыҷык уиваныҟәароуп. Ҳәарада, арҵаҩцәа рџьабаа дууп, 14 шықәса инеиԥынкылан изуит. Нас ахәыҷы иҟынтә дара акыргьы аус зуӡомызт, аха уи жәкласск рахь данца, иаҳа ушьҭа ихала дцо даауан сыҷкәын, абас даныҟала, нас аусура салагеит. Салагеит аусура абра усҟан 17-я школан, абри железнодорожная школаҿы убра салагеит аусура, абри аԥсуа бызшәа аурыс школқәа рҿы ирҵо ианалага, убысҟан убри аурокқәа сыман, убра еицсырҵон аҵара. Уагь ирацәаҩны фышықәса, быжьшықәса аус зуит, нас уагьы арҭ ақырҭцәа анеилала, ҭаха ҳарҭомызт, ҳҵыс-ҵысуа, ҳара аԥсуаа ҳмаҷын, хәҩык-фҩык ракәын иҟаз, аха иахьсымша ауаҩы дуҿагыланы, шәа шәаԥсуаауп, шәа шәаԥсуаауп ҳәа ианырҳәоз, уи даараӡа иаҳцәыцәгьан, аха иаулакгьы, нас, иаауан, изуан, саргьы аус, са сҩызцәагьы руан аус, уажәыгьы изуа ыҟоуп. Уажәы нас ирԥырхагада, дара аԥсуаа роуп еиҳарак зехьынџьара аус зуа, усҟан даара аҭагылазаашьа цәгьан, Гамсахурдиа ихаан акәын, ахәыҷқәа рпортфелқәа аршәны, рклассқәа ашә ркны, еибарыҩны амитинг ахь ицон, ҳаргьы ҳаҩныҟақәа рахь ҳцон, абас аамҭа цәгьа ҳхагеит усҟангьы. Усҟан иҟаз аибабара, еибабон, иагьа ха рымамзаргьы, сара сан лаҳәшьагьы Кәтол дрыман. Убри сгәалашәоит, сара ашкол ахьынтәи санаауаз, уигьы деилахан, нас, ақыҭа рҿы инхон, аха лкасы лхы иқәыршәны, амра аншуаз, дццакны дныҟәо, сан лахь дцон, убырҭ еибабар акәын. Аибабара еиҳа иҟан. Уажәы аибабара, са сахьахәаԥшуа, ицәыӡны иҟоуп дара. Уажәы ателефонқәа ҟалеит, ауаа иаҳа, абыржәшьҭа, са сгәаанагарыла, иаҳа мал ҳара иашьҭалеит. Усҟан ҳшынхоз убри ҳара иҳазхон. Ҳшыҟаз убри ҳазхон ҳара. Уи агьама аман, ибзазара зынӡа ибзиоуп уҳәаргьы ҟалаӡомызт, нас ахандеира аҭахын, аусура аҭахын, аколнхара ыҟан, аколнхарахь ицар акәын, аҭаҭын аадрыхуан, ачаи аадрыхуан, аҭаҭын, аҟанҷ, иарбан хкыз ирымамыз ақыҭа рҿы, убри зегьы иахьӡаны дара егьахь еибабон. Еибабон мчыбжьык ахь, уи ма аӡә иҩны, ҭынха иҩны дцар акәын, ма ҭынха, иара ма аиҳәшьа уа дыҟоу, ма аиашьа уа дыҟоу, ицар акәын. Ныҟәгасгьы иҟаз усҟан аҽы, рыҽқәа ирықәтәаны ахацәа нас ицон, еибабон, иааиуан, ианааилак итәаны ицәажәон, дасу рыԥсҭазаашьа еибырҳәон, абри амцхә рыжәтә аҽадцаларагьы ыҟаӡамызт, иржәуазаргьы ажәабжь рҳәон. Ажәабжь рҳәон, убарҭ ажәабжьқәа шеибырҳәоз, ишаанӡа итәаргьы рылшон. Абас, нас, ҽакала ахымҩаԥгашьа ыҟан, аламыс ҽакала иаан. Аԥсуара ҳаларааӡон, ҳхымҩаԥгашьа, ҳҽеилаҳәашьа, дара ирҳәоз ала, убыс ҳныҟәар акәын. Зынӡа нас уаҩы изымҩаԥымго усгьы акгьы ҳарҳәаӡомызт, аха усҟангьы ахәыҷқәагь ҽакала иҟан. Ҽакала иҟан, азыӡырҩра рыман. Ҳҭаацәа, сан илҳәаз, саб ииҳәаз са сзы изакәанын. Сан Дапуа ԥҳан, Аҭара Дапу қыҭ ҳәа иҟан, убри Дапу қыҭтәын сан. Санду Даҭәмаа ԥҳан саб ила. Сан лыла санду Даҳәԥҳан, егьи саб, убри санду лан Маршьан ԥҳан. Ҳашьҭра цәгьамызт, саб ачеиџьыка змаз уаҩын. Убри игәашә аӡәгьы дылсны дцаӡомызт. Аха аҵеи дахьыҟамыз азыҳәан уажәы, нас ҳаргьы дара акыр, саҳәшьагьы саргьы иҳалшоз ала ҳацхрааит, ҳаб иҩныха ианҳалымша, ҳаргьы ушьҭа ҳхәыҷқәамызт, ҳаҩны уажәы нас аҩны гылоуп, аха атәымуаа хуп. Сара саб иганахьалагьы, сан лганахьалагьы сабдуцәа аӡәгьы дысгәалашәаӡом. Сан ԥыҭраамҭак ахшара длымамызт, убранӡа сара санду сан лганахьгьы рыԥсҭазаара иалҵит, саб иганахьгьы исгәалашәаӡом. Санду лаҳәшьа убри маҷк дысгәалашәоит, дысгәалашәоит убри Аҭәмаа ԥҳа санду лаҳәшьа, агьырахь сандуи сабдуи сгәалашәаӡом. Бзиабарагь даҽакала иҟан, агәыбылра ҽакала иҟан. Абри сара ашкол сахьҭаз иаҳа иааигәаны сан лаҳәшьа дынхон убри. Убри лахь сцон есымша аурокқәа рышьҭахь, аанҿасра ҳцон, уахынла иаанҿасуан, уахынла ҳара ҳаанҿасуан. Ҳара агәаҟрақәа ҳанрықәшәа, мыш 40 иҳадтәалазгьы ыҟан. Абра аус луан ҳан лаҳәшьа ԥҳа, убри отпуск мызкы илган, ҳхала ҳахьыҟаз ҳрыцҳалшьон азыҳәан, саҳәшьеи сареи убра дҳадтәалан. Уи аҩыза уажәы иҟаӡам нас уи. Ауаҩы иҟазшьаҿы сара пату зқәысҵо, аиҳабы дидыруа, аиҵбы дидыруа, дарбан дыӡӷабума, дыҷкәыноума, ахымҩаԥгашьа дақәшәо, зынӡа ирмыцхәны сара соуп ҳәа абас иҽыҟамҵакәа, нас ауаҩы иаҳа дҭынчны, абри сыуа иоуп, абри сҭынха иоуп ҳәа дидыруа аҩыза пату иқәиҵо, абас иаҳа иҟазар иҵегь еиӷьасшьоит сара. Маҷк убри ҳацәыхҟьаны ҳаҟоушәа бысзбоит, са сахьахәаԥшуа, иҵегь аидгылара ҳаманы, иҵегь аидгылара, аӡәи-аӡәи аиҵашьыцра аҟамкәа, абас иҟазар иаҳа еиӷьуп. Уажәы ҳаидгылара иаҳа имаҷушәа абас избоит аидгылара. Аидгылара ыҟоуп, нас, аха имаҷуп, имаҷуп. Аҽеидкылара ыҟазар иаҳа еиӷьуп, абас са сгәы иаанагоит. Аԥсуаа ирхыргахьоу даара ирацәоуп. Аха аԥсуаа иара идгьыл аӡәгьы изимымхӡеит, идгьыл аҿы дыҟоуп, даҽаӡәы итәы иҭахӡам. Аԥсуаа дара рыдгьыл аҿы инхоит, пату ақәырҵоит. Абри аибашьра иҳахҭнагаз даара ицәгьоуп, даара ицәгьоуп аибашьра иҳахҭнагаз. Ҳҟьаланы, ҳҟьаланы џьаргьы ҳамцаӡеит хара, аха ҳахьыҟазгьы ҳаԥсынра акәын, аха даара шәарҭада ҳҭагылан. Абыржәгьы аамҭа даара ишәарҭоуп, иааҳакәыршан иҟоу зегьы, убригьы даара ахылаԥшра аҭахуп, даара ахьчара аҭахуп. Нас аԥсуаа ирхыргахьоу даара ицәгьоуп, урҭ рҭоурых, ҳаԥсуаа ҳҭоурых нас. Сара сеиҩсышьа аамҭақәа рахьынтәи ажәытәтә аамҭа иаҳа сахаануп, иаҳа усҟан иаҳа нас саргьы сҿан, сыӡӷабын, убысҟан иалызбааз абзабаа, егьа џьабаа ыҟазаргьы, усҟан иалызбааз абзабаа иаҳа исгәалашәоит. Ҳара ҳколлектив дуун Кәтол. Убри аколлектив даараӡа еиқәшәаз арҵаҩцәа рыла, еиқәшәан арҵаҩцәа бзиақәа рыла. Убри даара игәнызгоит, ушьҭа издыруа ҳәагьы уи аҟара аӡәгьы дыҟаӡам. Ашкол ахьгьы сымнеижьҭеигьы кыр ҵуеит. Уажәтәи аамҭагьы бзиоуп, ибзиоуп аамҭа ҳазҭагылоу ахныҟәгара, нас ҽакала иҟалеит. Уажәгьы нас ицәгьоуп ахныҟәгара, ицәгьоуп ҳәарада, аха иагьа цәгьазаргьы, аӡәы ҽакала ихы дахәоит, ҽаӡәы даҽакала ихы дахәоит, ажәлар рхы иахәоит, егьа умҳәан, иаҳа ҽакала иҟалеит аԥсҭазаара, даҽакала иҟоуп ацивилизациа рымҳәо, аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, нас ауаагьы ԥхьаҟа иԥшуеит, иаҳа еиӷьу аԥсҭазаара алырхуеит. Аха убригьы мырмыцхәыкәа, ҳара ҳаԥсуара есымша аԥхьа игылазароуп. Аҽеилаҳәараҿоума, ахымҩаԥгараҿоума, убри иҵегьы ԥыжәара амазар иаҳа еиӷьасшьоит сара. Иҵегь маҷк аара ԥыжәара амазар, нас уи ацивилизациа ҟалеит, алахтра ыҟоуп уажәы, аамҭа ҽакала иҟалеит, аха убри аамҭагьы, убри аҩыза аамҭа заамҭоугьы даҽа шьоукы ыҟоуп. Ҳара ҳаамҭа убри нас ҳагәҭамсыроуп. Асовет аамҭаҿы сара исгәаԥхақәо иҟоу, иаҳа абри адисциплина ыҟан. Азакәан даҽакала иҟан, ахылаԥшра, аконтроль, вот убри иаҳа ҽакала иҟан убарҭ ахылаԥшрақәа, ашкол аҿоума, аусураҿоума, нас усҟангьы ауаҩы иакәымџьара ажәак кьынаан иҳәаргьы, имаҵура дамырхуан, ма апартиа далазар далырцон, ус ицәгьаз ахҭысқәагьы ыҟан, аҭагылазаашьақәа, аха маҷк уажәы ауаа зынӡа ирҳәалакгьы ауа, иҟарҵалакгьы ауа, абас, убри ииашам ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсеивгара цәмаҷын, аусура ахь анеира аԥсуаа рзы ицәгьан, актәи аҭыԥқәа зегьы змаз дара ақырҭқәа ракәын, ацентраҿы ма анхара бзиақәа зегьы змаз дара ракәын, иргәамԥхаз са исыздырам, аԥхьагылара зехьынџьара дара ракәын измаз. Аԥсуа иагьа дҟәышзаргьы, иага ахшыҩ бзиа имазаргьы, уи нас ма аҩбатәи асекретар иакәын, ма урҭ актәи аҭыԥ роуӡомызт. Рҭагылазаашьа цәгьан, аԥсуаа рҭагылазаашьа усҟангьы. Ишакәымџьара акы ухымҩаԥугар, акгьы уахмырҟьаӡакәагьы уҭаркыр ҟалон, ма умаҵура уамырхыр ҟалон. Ас иҟаз аҭагылазаашьақәагьы рацәан. Аамҭагьы аҽаԥсахуеит, аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, ауаагьы рдунеихәаԥшышьа ҽакала иҟалоит, уи нас иузынкылаӡом, иузынкылаӡом, аҿар даҽакала ирызҳауеит, уажә даҽа аамҭак аҿы ирызҳауеит аҿар. Сара исгәалашәоит, Кәтол ашкол санҭазгьы аишьцәа зышьаҵаны ашкол ахь инеиуаз аҵаҩцәа ыҟан, иҟан, убырҭ рҩызцәагьы ыҟан, харантәи иаауаз шьапыла иҟан аҵаҩцәа, аха убырҭ аурок рҽагдырхаӡомызт, ианаамҭаз иааиуан, акы ҳҵандаз, ҵарак ҳҵандаз ҳәа иазгәаҟуан зегьы, рҭаацәагьы убас иҟан. Усҟан аҭаацәа џьара закәызаалак ахәыҷы иакәым ак ҟаиҵеит ҳәа ирзуцҳар, рҽага нкаршәны иаразнак иаауан, иҟалазеи, нан, иҟаиҵазеи схәыҷы ҳәа. Ухәыҷы иҟаиҵаз уазҳәаз, уи узҭаху иоуп. Иҽеим ак ҟаиҵазар, иуаиҳәазар, узҭахым иоуп. Ухәыҷы иҟаиҵаз амҽеира уаимҳәазар, уи дуаӷаҵәҟьамзаргьы уиҭахӡам. Ухәыҷы, ахәыҷы иҟаиҵаз амҽеира иауҳәароуп. Класснапхгарагьы сыман, нас иаусышьҭқәазгьы рацәаҩуп, аха аҭаацәа, ааи, нан, бхаҵкы ҳцаат, иҟаиҵазеи ҳхәыҷы ҳәа, ма анду даауан, ма абду даауан, анацәа ракәым, андуи абдуигьы аауан. Уажәтәи аԥсуа ԥҳәыс нас зехьынџьара лхы алалырхәыр лҭахуп, иагьалалырхәыроуп, илызҳароуп, хшыҩлагьы илызҳароуп, дыррылагьы, нас, аха маҷк ахәыҷқәагьы иаҳа ахылаԥшрагьы руҭароуп. Ныҟәгара цәгьоуп уажәтәи аамҭа, аус рымур рхәыҷқәа зланыҟәыргои, акыр рҿарҵароуп, еиларҳәароуп. Нас уажәы иҟалеит убри аҩыза, абри арепетиторство, аҽазыҟаҵарақәа ыҟаӡамызт. Ус ҳара ҳаплан аҿы иаҳзанын, ахәыҷы, нас, маҷк аҵараҿы иахьысҳаз, уи ҳара ҳхала ҳидтәаланы дазыҟаҳҵар акәын. Аусурагьы, ахәыҷқәа рааӡарагьы, аҭаацәа рбарагьы иахьахьӡо уи даара ибзиоуп. Сара сабхәа сихьӡеит, санхәа сылхьымӡаӡеит. Сара аԥсҭазаара, аҭаацәара гәҩан салалеит. Дбабуан, са сызмаз дбабуан. Уи иаб сихьӡеит, иаб, санхәа сылхьымӡаӡеит. Аха усгьы, нас, абхәа анхәагьы џьара ҳаҭырк ақәҵарагьы рҭахуп, азҿлымҳара руҭароуп. Сабхәа заҵәык убри сихьӡеит, уи нас ушьҭа иқәрахь днеихьан сабхәагьы. Аха дуаҩ бзиан уи, уигьы ажәабжьқәа бзиа ибон, бааи, баасыдтәалеи ажәабжьқәа еибаҳҳәап иҳәон ажәабжьқәа, нас ажәытә ажәабжьқәа иҳәон, саб дидыруан, саб иашьа дидыруан, уа Очамчыра дынхон, са саб иашьа, ҳара Очамчыра ҳанхон, нас са сызланагалаз Очамчыра инхон. Рекатқәа ԥшьҭрала, аха Очамчыра инхон. Роуп ауаҩы деиҳабума, деиҵбума, иааиз ауаҩы убри ииҳәаз уацныҟәароуп, убри ииҳәаз мҩаԥугароуп. Са сгәанала, абас иҟазароуп, иҵегьы еибабо, иҵегьы анхара мацара акәымкәа, ауаҩрагьы иашьҭало, ауаҩрагьы иашьҭало. Амал ауаҩра амгароуп. Ауаҩра амгароуп амал. Амал малуп, ауаҩра уаҩроуп, иузаахәаӡом, иузырҳаӡом, иурҳар ҟалоит, аха иузаахәаӡом, иузыҭиӡом, ирымҳәо аламыс убри аҩызоуп, убри аламыс ыҟазароуп, аламыс цқьа, аламыс бзиа, аԥсыцқьара. Анцәа дхасҵоит. Сара Анцәа сиҳәоит. Анцәа улԥха ҳаҭ ҳәа есымша исҳәоит. Ахәыҷқәа аамҭа бзиа рхьыгӡа, аамҭа цәгьа ҟаумҵан. Абри нас Анцәа сиҳәоит санышьҭало. Анцәа сиҳәаны са схәыҷқәа мацара рзыҳәан акәӡам, ахәыҷқәа зегьы рзыҳәан, ауаа зегьы рзыҳәан, адунеи аҿы аҭынчра ыҟазарц. Ауаҩы игәы ҭынчны дышьҭало, игәы ҭынчны, ус изыҟалаӡом, нас угәы ҭынчны акы уазымхәыцуа ауаҩы, џьара хәыцрак змам аӡәгьы дыҟаӡам, ауаҩы дуаҩуп. Уи, нас, акы дазхәыцуеит, акы иҭахуп, акы ҟаиҵар иҭахуп. Сара зегьы рзы Анцәа сиҳәоит, адунеи зегьы азы. Аԥсҭазаара бзиа ыҟазарц, ацәгьара маҷны, абзиарақәа иаҳа еиҳаны, Анцәа иҟаиҵаат, убри ауп исҭаху. Аҩнаҭаҿоума, иара ус аԥсҭазаараҿоума ҳәа еиқәшәара аныҟала, аԥсҭазаарагьы иаҳа ԥхьаҟа ицоит, иаҳа ҽакала иҟалоит иара аҭагылазаашьагьы. Убри аҟынтә ирабжьызгоит агәабзиара рыманы, аҳәоу еиқәшәара рыманы, зегь раԥхьаӡа иргыланы уажәы агәабзиароуп иҟоу. Агәабзиара маҷхеит, агәабзиара анцәа ириҭаат, рҳәоу еиқәшәаат, еизыӡырҩаат, еидгылаат, аԥсуаа ҳмаҷуп, иҵегь иҿио, нырцә иҟоу роума, арцә иҟоу роума, абзиеибабара рыманы, аибабара рыманы, аиҭанеиааира рыманы, убыс анцәа иҟаиҵаат, са сыхәҭаахь убриоуп исҭаху, аԥсуа дыӷәӷәаӡа иԥсадгьыл аҟны ишьапы ӷәӷәаны иқәиргыло абас анцәа дҟаиҵаат. Ажәытә аамҭа иацыз ауадаҩрақәеи аихьӡарақәеи ртәы бзианы изгәалашәо, аҵарадырра пату ззақәу Коӷониа-Бобуа Раиса Кәыҷыҷ-иԥҳа ҳара ҳхаан аҟны ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит. Абзиараз.